yer, doğan yer, olataylar durgan yer, dört ayaklı yanvarga tüyek bulgan doğan yer, tuğayları tüşektey, talı muylı kursaktay, harnahı silektey, baltırganı bilektey, seskeleri min tüslü, İfirtirlik, kuş yitli, yeyrep yatkan yerimiz. Әһин беләңме, Лена, башкорт халкы борын-борындан Уралга килеп төпләнгән. Уны тауган ере изге төяге иткән. Урманында солык караган, кәек аулаган, үреш үләннәрендә мал көткән. Таударында бесән сапкан, уйһыударында иген иккән. Тауган ерен, илен баскынсылардан һаклаган. Эштә тире, яуда каны коелган. Йорт ерен, ырыу токымын үҙенсә тамга һалып ныгытып куйган. Ер иркен, даулаган һәм яулаган. Яшәгән ырыу токымы еренә хужа икәнен шәҗәрәләрендә теркәп куйган. Шулай бит, Нәрисә? Эйе шул. Буаттарҙың тәрән төпкөлөнән, яки аҡыл, яки уҡ менән һаҡлап ошо изге аманатты халҡым миңә илтеп еткергән. Ҡыҙҙар, шәжәрә бит ул, ғәрәпсә ағас, ырыу тарихының йылъяҙмаһы. Башҡорттарҙа борон-борондан үҙенең ырыу шәжәрәһен яҙыу һәм уны һаҡлау йолаһы йәшәгән. Шәжәрәгә ырыуҙың ирҙәр һаны ғына индерелгән һәм шәжәрәне белеү талап ителгән. Был йылъяҙма ныҡлы һаҡланған һәм быуындан быуынға аманат рәүешендә тапшырыла килгән. Бөгөнгө көндә 25 башҡорт шәжәрәһе ташҡа баҫылған. Шуларҙың йөкмәткеһе бай һәм тарихи факттар менән нығытылғандары яғынан. Юрматы, Үҫәргән, Бөрйән, Ҡыпсаҡ, Тамъян, Меңле, Әйле ырыуҙары шәжәрәләре. Ҡыҙҙар, һәр ырыуҙың үҙ билдәһе ул ырыу тамғаһы. Һәр үҙенең ырыу тамғаһы менән бергә ырыу ҡошон, ағасын, оранын белергә тейеш булған. Ырыу билдәләрен белеү ул паспорт йөрөтөүгә тең. Бәлки, унан да ышаныслыраҡ булғандыр. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар. Һаумыһығыҙ. Нимә тураһында әңгәмәләшеп ултыраһығыҙ? Шәжәрә тураһында. Әҙегеҙҙең ҡайһы ырыуҙан икәнен беләгеҙме ул? Беләбеҙ. Ҡарағай Ҡыпсаҡ ырыуынан беҙ. Эйе шул, беҙ ҡарағай ҡыпсаҡтар. Шәжәрәләрҙән күренеүенсә, ҡыпсаҡтар Башҡортостанға 13-14 быуаттарҙа килеп торғандар. Хәҙерге ваҡытта ҡыпсаҡтар ҡайһы ауылдарҙа йәшәгәндәрен, ҡайһы райондарҙа йәшәгәндәрен беләгеҙме ул? Юҡ. Ә мин беләм, улар Күгәрсен, Көйөргәҙе, Баймаҡ, Бөрйән райондарында таралғандар. Ә Биәлдә ҡыпсаҡтар Ишбулды, Хәлил, Мәхмүт, Әбделмәмбәт ауылдарында. Шулай уҡ Ҡалмаҡ ауылында ла бар улар. Ырыу башы Лоҡман Хәким, уның улы Дәште Ҡыпсаҡ. Батырыбыҙ Бапсаҡ бей. Беҙ ҙә беләбеҙ. Ағасыбыҙ ҡарағай, ҡош ҡундырмай ярамай. Ҡош тигәнем ҡарсыға. Ураныбыҙ Туҡсаба. Тамғабыҙ булыр даға. Йылғам ҡыҙыл, тауым ирәндек, иманым булыр дуҫлыҡ. Арабыҙ. Боҫмаштар, ҡалмаҡтар, Биреләр. Селбәштәр. Ҡыҙҙар, миндә биреләр араһынан шул. Ҡарағыҙ әле, ана беҙгә яҡҡа бер ҡарт килә түгелме шул? Салам-алейкум. Алейкум ассалам. Олатай, ҡайһы тарафтарҙан килә тағы? Бапса Ҡыпсаҡ ырыуынан булар мен бит. Дәште Ҡыпсаҡ ырыуҙа барра биреп ятам әле улар. Мында Ғабдулшәкүр олатайының тоҡомоның тирмәһе ултыра. Бүләктәраҡ биреләр урын эшләгән. Мында боҫмаштар. Рәхмәт. Уларҙың Селбәштәр әле күренмәй әле. бик мәслихәт. Бында ҡор йыйып ята икәнегеҙ, ә? Әй, шәжәрә байрамы үткәргә янабыҙ. Бик рәхмәт. Бик мәслихәт. Ошо ерҙә беҙҙең Ишбулды ауылының 4 араһы йыйылған. Үҙебеҙҙең ҡыҫҡаса гына ошо араларҙың барлыҡҡа килеүе тураһында һөйләп үтәйек әле. Әйҙә, бик мәслихәт. Бына ниндәй боҫмаштар буламы? Әй, боҫмаштар араһы был ерҙә. Ярай.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Avul tırağın be. Kenaman, dostmaşlar arahına rahmeti git. Ayda, tuldan udığız. Not yakaldıya tağır. Yürügen yollarıgız arı mı? Biz aybat yürüyor bir tane. Ben de şu Neyinde maksatına daşta kapsa karı korumalar iken abi. Büyük bir rahmet. Rahmet. Bunday izgi niyet mene yürüyüzge uyduğuzge rahmet. Ayı. Qıpsaq ırıuның, Qaragay Qıpsaq tarmağının bosmaşlar arahı hizzi ihlas көңілден qabul ite. Rahmet. Buna hazır sizge bosmaşlar arahının tarixi turahında qısqasa məlumat berip ketu kerakdir. Çünki özünüzün tamırlarınızı yollab yürügəsiniz. Бұл bosmaşlar arahı oşu iş bulda olna niget halusa aralardan hanala hem oşu aranın en birinci nigit halusıhı iş buldu. Olatay. Bizim avulga nigit halgan. Əbiyelil xədirgi 30 yılda tüzülgen. Lakin Qıpsaqtar bunda 17-si bu attın adaqlarında 18-si bu attın başlarında kelip urunlaşqanlar. Alatayımның oğlu Kilmek Alatayımның oğlu Abdülnasır Alatayımның oğlu Al-Muhammed Alatayımның oğlu Abdurrahman Alatayımның oğlu Sarıqlı Alatmaş arahından. İşbulda Alatayımның oğlu Kilmek Alatayımның oğlu Anver Alatayımның oğlu Haydar hem Mevlid. Haydar'ın oğulları Azat, min hem Tahir Kustun. 100 yıllık bizim ak hakalımız avulga gına tügül Sovetibizde Türk yılısında 3 mescid kaldırız. Hem taş havuzun alısı hem avulumuzun imamı bulgan. Kaynama min oşu gülekli tapşıram. Selamun aleyküm. Avmağa. Rahmetiniz. Rahmet. Biz kalmaktar arahı, iri yıllardan yağda bulmanda Tahir ağlı eyleğine kalmazlar hücum etip bala sağanı, kadın kızlarda kollukka kovup alıp gittiler. Ular arasında 4 yaşlı Abdülşakur'da bulam. Zira Abdülşakur'da bir gina kızı bulgan kalmak bayı hatı bala. Hem onun ismin Şuğur tip özgertem. Şuğur'da kollukta bulgan Başkurt katını terbiyeley. Ул uğa Başkurtsa yerdar, kobayırdar öğrete. Doğan uralı turahında her vakit höyley. Zirak yigitті бай укыта һәм малай егет корына еткәс бай кызына гашык була. Ләкин калган бай риза булмай һәм егетте ат койрыгына бәйләтеп үлтерергә була. Ләкин байдың был уе тормышка ашмай. Башкорт катыны өйрәтүе буенча егет һөйгән кызын карай ургага ултыртып туган уралына алып каса. Шурдар 70 гүрдәрде 70 елдан елеп һагынып кайткан. Ян иретер, яннат ердәрде. Үз илен табып кайту башкорт өчен зур дәрәҗәгә тең була. Туган авылы Таһирга ата-әсә янына кайта Шугыр. Калмак кызына башкортча Хайдиса дип исем кушалар. Туй үткәрәләр. Һәү башларга китәләр. Dünyalayın tınız etkin Başkırtıstan ilgenem. Dünyalayın tınız etkin Başkırtıstan ilgenem. İlim hudarı, ilim kızlar. Giyen tellep hudan kayta ağılımızın kızları. Giyen tellep hudan kayta ağılımızın kızları. İlim hudarı,
чишмәнең тазалыгы? Әйе, һыу эйәһе киленде тотма, тәңкәне тот. Мине тотма, тәңкәне тот, сир һавымды йот. Ниндәй һалҡын, таҙа шишмә. Үҙе таҙа, үҙе саф. Эй, шаярмағысы ҡыҙҙар. Еңгәй, һин һыу эйәһенә хайыр бирҙең, ә беҙгә йөҙөк бирмәйеңме һуң? Бирәм йөҙөк, барығыҙға ла бирәм. Тик минең бер шартым бар. Шул шартымды үтәһәгеҙ генә, барығыҙға ла бүләктәр өләшәм. Килештекме? Ярай, ниндәй шарт һуң? Миләүшә, бына мин һиңә хәҙер йөҙөк бирәм. Ә һин минең шартымды үтәйһеңме? Ниндәй һөнәрең бар, йырлай беләһеңме, әллә бейей беләһеңме? Бейей. Әйҙә, бейеп күрһәт инде. Бына һеҙгә йөҙөктәр, ҡыҙҙар. Рәхмәт, Матур итеп, минең иҫтәлегем итеп тағығыҙ, яраймы? рәхмәт. Сайпылдырмай алып ҡайт, еңгә. Изге күңелле бул еңгә. Тигеҙ ғүмер итегеҙ, еңгә. Абдулла, Алтын Далал Кашка, Мустафа, Габдел Шәкүр, Габсәләм, Фәттахулла, Шаһиғәлләм, Мөхәммәд Закир, Зөбәйер, Батыр. Безнең арала иң олулардан һанала Ихсан ағай Шүгеров уртала, уның бүләк ситтән Ғәлә ағай Шүгеров уртала, Фәттахов Марат ағай һәм Халмак араһының инәйҙәре. Бер бала үстердек. Исеме Мәдинә, Шәмсидинов Мәдинә. Бабайдың үлгәненә 2 йыл тулды. 49 йыл ғүмер итеп ҡалдык. Güldarıta il boyu tuğada. Güldarıta il boyu tuğada. Silvaşlar bile икән, silvaşlar bile. Silvaşlar bile kıskırdı. Kildik, elhamdülillah Allah'ın biriyene şükür daha gittik. Һуңлап йөрөһөгөҙ, һуңлап. Yarar, Allah'a şükür. Атылған ҡоштай еткәнгән, күптән килгән уйым бар. Шул уйымдың эсендә һеҙгә сисер төйөн бар. Олатайым булған Дәүләтбай, өләсәй оҫта һунарсы, уҡ һаҙаҡтан атыуҙа булмаған уны уҙыусы. Силбаштың тотҡан урыны Ахайҙа арыу ғына. Әгәр тарихын белмәһәң, һин бына шуны тыңла. Борон булған беҙҙең затта шундай бер мәргән килен.
сәпкә атып ук һаҙаҡтан селдең ул һытҡан күҙен. Егеттәр, ҡана мына иңгәгеҙ атып ҡараһын әле. Туҡта, ҡайныңдан һорайыҡ әле. Бабай, мына бәләкәй килен мин дә атайым тиҙе һә? Оҡша битәр микән? Ҡуй, юҡ белән булмағыҙ. Ошоға тиктем килен айыу алда алған ере юҡ әле. Исемгә ҡалып, уяттыҡҡа ҡалырға йөрөйһөгөҙ мәле. Килендән мылтыҡ. Егеттәр ата, егеттәр айыу алдай. Бәләкәй килен атһын әле еңгә. Әле үҙегеҙ ихтияр. Эйе. Әле мин әйттем дә бөттөм. Мәлә еңгә, атып төшөрдө бит сенде. Аттыла ҡуйҙымы? Сенде аттыла ҡуйҙы. Бына балалар, был бит ҡош сел булды, сел. Мин әле мына бер яң киленем тип йөрөйнем. Сел баш килен тип ҡуйырҙар микән? Или бөтәбеҙгә лә сел баш исеме биреп ҡуйырҙар микән? Ярар. Сел баш вараһы булып ҡалырбыҙ инде бит шулай әйтәм. Мына сел я. Хәзер без һеҙгә бирләрҙең нисек килеп сығыу тураһындағы тарихын һөйләйбеҙ. Түрмән һунарсы була. Бер ваҡыт һунарға сығып китә һәм ҡар өҫтөндә яңғы саңғы эҙе күреп ҡала. Шул эҙ буйлап барһа, бер йән эйәһе мышы тунап тора ти. Саңғыһы берәү, үҙе кеше затына ла оҡшамаған икән. Түрмән уға атып ебәрә һәм йән эйәһе яраланып мәмерйәсенә инеп китә. Түрмән уның артынан барып инһә, мәмерйәсендә йән эйәһенең ҡатыны һәм береһенән береһе һылыу өс ҡыҙы ултыра икән. Түрмән уларҙың береһенә ғашиҡ була һәм үҙенә кәләш итеп алып ҡайта. Эш һоратып, түрмәнде тамам ялҡыта. Түрмән аптырағас, унан ҡомдан арҡан иштергән, иләк менән һыу ташытҡан, астына йөн йомғағын төшөрөп ебәрә һәм Балта оҫталары, ҡул эштәре оҫталары сыға. Улар Бишев Мөхтәр, Хәлисов Салих, Хәлисов рәсем уҡытыусыһы Хәлисов Айрат һәм ошо шәжәрә ағастарын эшләүсе, художник булып эшләүсе Хәлисов Сабит.
Олатай карт Бапсак бей Кыпсак ырыуның батыры, уның улы Күсәк бей. Унан туган Тимер карттан Кулкаман, Кулкамандан туган Түрмән, Түрмәндән туган Халис карттан Әлимгужа карттан Кулмырда, Кулмырданан туган Мансур карттан Әширәф олатайым, уның улы атайым Сабит һәм мин Руслан. Капсактар бик батыр яшәйләр икән. Рәхмәт. Хәзер хуш итәргә вакыт җитте инде. Ултырайык, дуга кылайык, Фатиха биреп китәйем. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. لا يترجون. لا حول ولا قوة.